Fokupers hala'o diskusaun amigavel ho parseiru sira kona-ba kazu infantisidu ne'ebé akontese beibeik iha sosiedade, no sempre fó sala ba feto. Diskusaun ne'e rasik realiza iha salaun Fokupers Farol Dili, sesta-feira ne'e. Diretora Ezekutivu Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste, Domingas Afonso Amaral hateten, liuhusi diskusaun ne'e, bele tau hamutuk ideia, oinsá mak bele muda públiku nia perspetiva ba kazu infantisidu ne'ebé buras no sempre fó sala ba feto. Hamutuk hodi halo prevensaun, minimiza violénsia bazeia ba jéneru, no kontinua halo análize ida krítiku, tanba enkuadramentu legál ne'ebé iha, seidauk natoon atu responde ba situasaun hirak ne'e. No diskusaun ida-ne'e mós, hamutuk atu halo reflesaun tinan 23 independénsia Timor-Leste, oinsá mak lori ema hotu deskobre siklu violénsia hasoru feto ne'ebé kontinua buras. Nune'e mós atu hasa'e konsiénsia média, hodi partilla informasaun ne'ebé sensivel, hodi labele julga indivíduu ba akontesimentu ruma, sein haree ba kontestu ba violénsia. Diskusaun ida-ne'e, ami bolu naran diskusaun amigavel. Iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23. Ita hanoin katak, Fokupers hanoin katak númeru violénsia kontinua aas, liuliu kazu infantisidu komesa kontinua aas, entaun Fokupers hanoin dehan katak interesante atu bolu organizasaun hotu-hotu, indivíduu, ativista sira, sira ne'ebé luta ba iha direitus umanus, organizasaun parseiru sira, inklui jornalista, atu ita bele mai hamutuk haree tanbasá feto sei kontinua, kazu infantisidu kontinua nafatin akontese, no feto sei nafatin sai, saida, sai vítima ba iha kuandu bainhira kazu akontese. Entaun, ida-ne'e mós hanesan atu fó espasu ba ita hotu-hotu, ba ema hotu-hotu ne'ebé mak ohin ita envolve iha parte ne'e atu kontinua halo análize ida krítiku liután, haree ba situasaun de agora. Será que ita ninian enkuadramentu legál sira ne'ebé mak iha ona ne'e natoon ona atu responde ba situasaun ida-ne'e ka lae? Tanbasá situasaun ne'e kontinua akontese? Entaun, ita mai halo reflesaun ida hamutuk, ita mós konsidera katak média mós durante ne'e hola papél importante atu bele fahe informasaun, halo advokasia ba iha públiku kona-ba situasaun saida mak feto sira hasoru, ita-nia ba iha konstrusaun Estadu ida-ne'e, entaun. Partisipa iha diskusaun ne'e, reprezentante CI, Rede Feto, Alfela, OPMT, Prezidente AJTL, JUS, ACBIT, AJAR, Asosiasaun HAK, JSMP, Fundasaun Alola, Casa Vida, RHTO, inklui média sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.